pag-usapan ng negosyo kung maalisin tayo sa paligid natin bayan? Gimme that beat. Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka! Hin-o it im kaugop kon may-ada ka problema? Hin-o it aada ha im kon nagkakasakit ka? Hin-o it im upod kon simbako nadidisgrasya? Di ba waray iba kundi hi mama ngan hi papa? Pira ka beses mo na ngan hira ginbabaton, pero kon may tinapay hi tatay pirmi may malon. Tas waray ka man la balos, oras na hira't gipit. Ikaw na ngan ilit salaan, tas ikaw pa't aringit. Di pa urhit panahon para magbag-o ka. Tanan nga tawo nagbabag-o't pakiana san-o ka. Waray ha ira it baton, tanan ada ha imo. Pag-isip ayaw ibalyo it lima nga dahit piso, kay it tukso panulay, 100% nga tuod. Imo utok ibahati kay barkada la't sulod. Bukrat la't imo mata ngan hunahuna nga turog. Higugmaa it im kag-anak tungod waray naton sunod. Sanglit kon waray hira yana, mag-aano ka man? Mag-aano ka man kon ikaw na't pabayaan? It im paghuna mababalik pan dati nga panahon. It im paghuna makikit-an pa't ngirit nga datlongon. Mintras ada pa hira, kinahanglanon ta bumalos. Mintras kaya pa nira, intindihon it im kabungalos. Sanglit mga kabataan, pamati kamo ha ak. Gusto ko la ipahinumdom nga usa la't kag-anak. Sulod han 9 ka bulan ha tiyan han akon mama, iya ak ginhirutan magin maupay la it kaluwangan. Han pakagawas ko na nagluluha-luha tungod han iya kalipay kay nakit-an na ak niya. Hasta nag-edad ako hin duwa na ka dekada kay dida ko na nakit-an ano ba an pinag-iba ha pamilya ngan barkada ngan diin ba talaga ako magigin malipayon ha ira nga duha. Ngan pagtikaiha nahibaro ako pag-smoke kay mayapo ako no kitaon baga ba han dope. Kada higop it aso diri gud ako nagjo-joke. Swabe it galawan, nadalunot la ha akon throat. Pero pagtikaiha kay ginbasulan ko la an tanan ko nga ginbubuhat. Diri naman ngay-an tama ngan dida ko nasantok han gugma nga ungod. Pagpamilya it im upod, abat mo na an kalipay nga ungod. Waray hira yana, mag-aano ka man? Mag-aano ka man kon ikaw na't pabayaan? It im paghuna mababalik pan dati nga panahon. It im paghuna makikit-an pa't ngirit nga datlongon. Mintras ada pa hira, kinahanglanon ta bumalos. Mintras kaya pa nira, intindihon it im kabungalos. Sanglit mga kabataan, pamati kamo ha ak. Gusto ko la ipahinumdom nga usa la't kag-anak. Nagdala kalugaringon tak binasol kay maiha nga sumantop. Nga di man ngay-an tanan nga panahon hinanay pwede ta mahangkop. Sanglit iyo gugma igpaabat iyo tuguti nga mapugang ka't kahadlok ay napaghulat. Pangait kamot hit im inay tigdala nga humagpot. Di ha oras nga ira kalayo na't maparong di mo na't mahihibalik biskan an humo nga dagkot. Tikang pagkabata, pirmi ka na sarawayon. Pag may suot it inay, kinamuros na tila dayon. Di maraot nga batasan, bag-ohan na gad iloy. Labi-labi na ngada ha punto nga binabaton mo it im iroy. Kay ano ba't naging maupay ha pagsuway hit ira pulong? Ayaw karangit ira sagdon kay ha urhi ko man lagi hapdong mga nugon. Tikam ni nga waray maraot hit ira igintutugon. Tanan-tanan nga ira binubuhat para man iton ha imo. Ikaw na't ginuupay, tas ikaw pa't aburido. Ano ba it imo plano ha imo kinabuhi? Ay palamon it im sistema kay ikaw la't malulugi. Karawta na la niyo it pagbag-o nga tuod. Kay ha kada pagsayop mo may pagbasol nga upod. Sanglit sangkay asya't sagdon nga ungod. Higugmaa it im kag-anak tungod waray naton sunod. Sanglit kon waray hira yana, mag-aano ka man? Mag-aano ka man kon ikaw na't pabayaan? It im paghuna mababalik pan dati nga panahon. It im paghuna makikit-an pa't ngirit nga datlongon. Mintras ada pa hira, kinahanglanon ta bumalos. Mintras kaya pa nira, intindihon it im kabungalos. Sanglit mga kabataan, pamati kamo ha ak. Gusto ko la ipahinumdom nga usa la't kag-anak. Kag-anak. Para sa mga birhen na naniniwala sa pagiging isang puta.